aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian awm sa Zogam, tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Takkheh Zomi, Takkheh Zomi, dam maw? Hai le. Leitung kiu li a om Zomi nu le pa u le nau i dam tek hiam uh? Shalom ci-in ah a masa in ah na khut uh hong len masa ung ei. Tangbang dam maw Zomi? Takkheh Zomi dam maw? Tuni-in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh i fund zonna online ciarpi, online crusade, nitak 42 ciang dong hong makaih a, hunte kipan thei kik dingin ah hun pha hong pia i Topa Pasian tungah masa in ah lungdamna ko masa hang. A nihna ah tuni tan nitak 42 dongah tha hong pia, ma hong panpih leitung kiu li a om Zomi a it, Zogam a vei, ka nu ka pa, ka u ka nau, ka sanggam khempeuh tungah nakpi takin lungdamna hong ko masa ung. Note panpihna le note thapiakna hangin ah ZPCC Fundraising Committee in ah nisim masuan kikalsuan thei in ma kipang thei ahih manin ah tua ciang Topa kepna le Topa ompihna hangin ah hih ciang hong kalsuanpih Topa tungah nakpi takin ah lungdamna ko masa hang cih a masa in ah pulak nuam hang in. Tuni a hong en nu le pa u le nau a kuamah khempeuh tungah zong nakpi takin ah lungdam cih lungdam kiko phapha hang ei. Tua mah bangin ah online fund zonna ahih bangman leitung kiu li a om Zomite in ah gam le lei a dingin ah ma pangkhawm ding, thasan ding, hanciam ding, i gam i lei puah kik ding, zun kik ding, a kicimsa Jerusalem kulhpi ciangkhawm kik ding hi hang ci-in ah a thakin ah khatvei kizawn phapha hang. Tua khit ciangin ah tulaitak leitung thupiang, Zogam thupiang i theihsa mah bangin ah Zogam sungah i angtanpih mahmah, i kisaktheihpih mahmah India tawh i kizopna ahi i laitui lei, i mansuang lei zong kisia ta, kicim ta cih i zak manin ah ZPCC Fundraising Committee in ah dahpihna le lunghimawhpihna hih lai mun panin ah hong tangko vung ei. Bangbang ahi zongin ah i gam i lei a dingin ah mun thupi a kitangsam mahmah mun, gamdang tawh kikopna mun, an nek tui dawn i puakna mun ahih manin ah hih pen Zomite supna lianpi ahih manin ah lunghimawhna hih lai mun panin ah hong tangko vung. Tua ahih manin ah Zogam sungah a lamdangin ah ze-etna, khemna, haksatna i tuak laitak ahih manin ah Zomite nasia takin ah mai pankhop ding pen nakpi takin ah thupi ding hi cih hih lai mun panin ah khatvei hong tangko pha ung. Tua mah bangin ah i khuapite i et tak ciangin ah Pidawta khuapi ahi zongin, Mainuai ah, Budiman ah ahi zongin, Tonzang ahi zongin, a Tedim khuapite i et tak ciangin ah lunghimawhna, khasiatna, dahna kahna tawh a kidim Zogam ahih manin tuni-in ah a diakdiakin ah Zogam sungah om haksatna tuakte, cimawh dong tuakte, galtaite le innkang lokang a tuak kha Zomi nu le pate hih lai mun panin ah ZPCC Fundraising Committee in ah dahpihna le lungnop lohna hih lai mun panin ah hong tangko ung. Note supna baina, na haksatna khempeuh uh Topa Pasian in ah ni khat ni ciangin ah a hoihzaw, a phazaw, a lamzo kik dingin ah cidam thahatna, mapai daupaina, matunna, gualzawhna Topa thupha hong pia ngiat ta hen ci-in ah thupha kipai hang ei. Khai le a thumna ah tuni-in ah online media khawng i et tak ciangin ah nasepnate tungah ki-awl lohna ahi zongin, kivuiphan nopna cih bang dan ahi zongin ah thu le la tampi tak zong om. Tua ahih manin ah tawmkhat sum le pai zatna zekna zong hih lai mun panin ah hong tangko khe nuam ung. A diakdiakin ah ZPCC Fundraising Committee in ah i fund zonte pen i theihsa mah bangin, khatna ah Zogam Charter 6 sanin ah a kikalsuan hi a, ZPCC makaite, Eastern Command makaite ahi zongin ah kitangsapna bangbangin ah a kikhak den ahi lam zong hih lai mun panin ah hong tangko ung. I Zogam galkapte nek le dawn ding a kipan, puansilh nikten ding uniform a kipanin ah zatui zaha man di dong in ah a kitangsapna le amau i hong ngetna zui in ah a kikhak tawntung hi cih mipite in ah nong na theihpih dih un ah hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Tua ahih manin ah online media ah ZPCC fund-te kikhak ngei lo hi, huih lak tung mang hi ci-in ah thu le la zong tampi tak om ahih manin, hihte pen ZPCC hong gensia nuam, hong kosia nuamte tung pana kam le muk hi kha ding ahih manin ah hihte pen pilvang takin ah mipite na dat theih siam nading uh hih lai mun panin ah hong tangko ung. Zogam galkap mangpa tawh kithuza den in ah amau i kitangsapna bangin ah sum le pai kikhak hi. A nek a dawn ding uh, a dang tuamtuam zong a kisapna amau i hong ngetna zui in ah a kikhak den hi cih hih lai mun panin ah hangsan takin ah hong gen ung ei. Tua ahih manin ah sum le pai tungah kisuanna om peuhmah lo in ah thuman takin ah na kisem, Zogam Charter siksan in ah na kikalsuan policy om bangin ah na a kisem ahih manin ah numei naupangte in ah i tel ding nakpi takin ah thupi ding hi. Tua ahih manin ah mailamah Zogam Charter Zomite adingin ah Pu Kim Tuang in ah a nuntakna a sisan tawh hong leisaksa hi in ah Zogam Charter mah kisiksan in ah a kikalsuan tangtang hi. Kawlgam sungah Zomite adingin ah politics nainganzi hong sem dingin ah Zogam Charter ahi zongin ZPCC ahi zongin ah KL Conference khit cianga hong kiphutkhia kipawlnate ahih manin ah tuate thupi sim in ah tua mah siksan in ah a kikalsuan tawntung ahih lam mipite in ah i tel ding nakpi takin ah thupi ding ahih manin tua khat hilhcianna hong nei ung. Tua khit ciangin ah Zomite lamah, Zomite tungah kong dot nop in ah i Zogam Charter pen a sim tek mah hiam cih zong hih lai mun panin ah khatvei hong dong nuam ing ei. A simsa peuhmah in a sim mah ing ci-in ah lai hong khak dih vo. Comment khawngah nong na pia ziazia dih vo. Zomi sungah i makai, i mipil, i misiam 80 val in ah KL khawmpi panin ah hong vaihawmkhiat uh Zogam Charter a sim nai lo khawng i om hiam uh? Online ah en thei dingin ah, sim thei dingin ah, a bu mahmah in zong kihawmkhia ahih manin ah tuate a sim nai lote in ah sim in ah Zogam sung kivaipuak zia ding thu le la kicing takin ah om ahih manin tua zong mipite in ah na na sim zel ding uh hih lai mun panin ah tha hong pia nuam ung ei. A dahhuai mahmah thu khat ah Zomite in policy kinei napi in policy kantan in ah min le za deih manin ah na kisem nuam pahpah thei ahih manin ah hihte pawl zong hoih takin ah ngaihsun in ah i Zogam Charter tawh a kituak mah hiam cih pen mipi lam panin ah lim takin ah i etphat ding pen nakpi takin ah thupi ding hi. Tua ahih manin ah nitak 42 ciang dong hanciam in ah nasepnate huih lakah mangthang lo ding hi. Gam le lei a it taktak, a vei taktakte i nasepna ahih manin tuni-in ah bangmah lunghiangna nei kei unla, mipi lam panin ah lunghimawhna a om khempeuh zong suakta takin ah hih lai-ah committee member-te tungah hong dong thei na hih manun hong dong nuam khempeuh in ah hong dong thei hi uh teh. Tua ahih manin ah sum le paite huih laka thulengte bang hi lo in ah a kitangsapna munmun ah kizek kizang ahih lam i pulak phapha nuam hang ei. Khai le, ute naute, tuni-in ah Saturday ahi bang mah in ah pawlkhat zong a kikhawm khin om ding a, zingsang Kawlgam lam bangte zong a kikhawm ding khawng om kha mai ding i hih manin ah hih lai mun ah hong kihel 400 dektak mipite in ah hehpihna tawh na omna mun pan, nong et-etna mun pan, na gamgam, na omna gamgam panin ah nong na share sak ziahziah dih vo leh. Mipite tavuan i theihsa mah bangin ah mi khat a en khat peuhmah in ah na na share sak hamtang dih uh tuni-in ah huhna a kingen phapha hi hang ei. mi 400 dektakin ah 100 val share om pan ahih manin ah tuni-in ah mipite tavuan ci lo hi a ngei. Na na share sak ziahziah lai vo. Tuni i zin mang ding zong a limci mahmah. Tuni-in ah thu manpha, thu laigil hong kihilh cianto ding. Zomite minam vai ahi zongin, a kitangsam nainganzi ahi zongin ah, politics ahi zongin ah, a kitangsam bangbangin ah hilhcianna hong kineito ciatciat ding hi. Tua bek tham lo in a beisa i genna mah bangin ah Zogam ciat ah zong a hun zui-in ah hong kisimto zel ding. Thu tawh nuntak sawm ding hi hang Zomite. Online khawng peuh tungah thutawkna in nei lo ding hi hang. I mipil i misiamte vaihawmna bang hiam ci-in ah zong i sim tangtang ding pen nakpi takin a thupi ahih manin, thuman thutak i theih loh manin ah online media kikhah khempeuh i sim takteh i lungsim kihai dekdek zah khopin ah Zomite sungah online media kihat hi. Tua ahih manin ah online media-te zong i et takteh pilvang ni. Thuman mai hiam, thutak mai hiam cih pen deihtakin ah i khinkhai ding pen nakpi takin a thupi ding hi cih kihanthawn phapha hang ei. Khai le, online fund zonna ahi bang mah in ah leitung kiuliam Zomite in ah i sumbawmte na na hong un la, piakkhiatna lam zong tuni-in ah a thakin ah khatvei thasan kik ni ei. I gam i lei i lam kik zawh nadingin ah i sum i paite tawh maipan kul hi. A kicimsa, a kisiasa, vut le vai suaksa, Tonzang khuapi, Tedim khuapi, Pidawta khuapite tuni-in ah i mitkha luaisakin ah i gam i lei adingin ah khatvei thasan in ah i neihsa i lamsa tawh mapang khawm ding hi hang. I GoFundMe-te zong hehpihna tawh suakta takin ah sum kithun ziahziah thei. I cell number-te, i bank account-te khatvei en pha in ah tuni-in ah piakkhiatna lamah mapang khawm lai ding hi hang, thasan ding hi hang ci-in ah tha kipia hang ei. Khai le, tu-in ah i zahtak mahmah, i muan mahmah ahi Zomite sungah millionaire ahi gam le lei a it tinten Pu Khat Thang tuni-in ah zahtakna tawh thu manpha tampi tak hong genkhia dingin ah amah zahtakna tawh cial photphot dih ni ei. Zahtakna tawh hong sam ung ei, Pu Khat Thang. Hello, hello, hello. Shalom. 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 Topa kiang pana hong pai lungnopna Zomite tungah hong tung ta hen. Chairman Pu, Pu Thawng Zam in tampi tak gen in ah, kicing mahmah in ah lungdam hang. Sum khakkhiatna tawh kisai in ah nisuahna lam galkap makaite tungtawn in ah a kisam bangbang zan ni khawng mahmah in zong kikhak in ah, a ngah dingten zong ngah, hih tengah khakkhia sum le pai lam a kemten zong hoih takin a sayan tawh nei in ah, a beisa kikapna hun sunga a kizang le a liam a bai zatui zaha man ding cihte khawng tampi tak mah, a beisa sum le pai tuate a kidim kikkik zong hi panpan in ah sum zatna pen tam semsem kicing cih om thei tuan lo mah tawh in kisam kisam hi in ah, a kisap bangbang mah uh zong nisuahna lam makaipite tungah kikhak tangtang hi cih a kuamah tekin i theih ding pulak nuam hang ei. Bek tham lo in ah i Zogam hoih takin ah mapanna nei kik a i ngah kik theih nading, i panmun, i dinmun, i omna, i gam, i leitang i belh kik theih nadingin ah, nakpi takin nisuahna, nitumna makaiten a hanciam uh tawh kizui-in tua dingin zong phualpi lamah a kisam bangin ah sumbulpi a kisam, i ngah bangbang, mah tawh i neih bangbang, zing a thai-ah khakkhiat theih pah dingin ah makaite in ah ready in ah kikupsan nei a, Tua pen zong a hun zui mah in ah hong kizasak ding hi cih tua gen nuam hang. Tua hi in ah i piakkhiatnate pen mawk na peuhmah lo ding in ah nang le kei hang in ah i Zogam a kilam kik ding, mataw, a liam a bai i Zogam a kipuah kik ding, a kizun kik ding. Hih bang tuahsiatna, mataw, i ngah khit ciangin Zomite khuapi tampi tak vul le vai suak, galtai, inn le lo zuan kik thei nawn lo. I mitkhan bawl kik leng hih teng khempeuh a kisia khempeuh i zun kik, i puah kik nang pen a baih het lo ding thu hi, mihing tha tawh. Ahi zongin ah Topa dingin ah a hamsa om peuhmah lo in ah van le lei, ni kha aksi, na khempeuh a nei i Pasian ahih manin ah Topa in hong ompih peuh leh i supsa, mataw, a kangtumsa i inn i lote ngah kik in, i gam sungah i thuneihnate lut kik in ah, i ta i naute in ah lungnuam sinnuam takin ah launa linna om lo in ah pilna siamnate hong sin kik ding cih tua pen i masuan lian mahmah hi in ah, nang le kei i mapan kei mawk leh hihte ding zo lo ding hi. Tuni in ah i mapanna i khat kei leh i ta i nau, naupang note in ah pilna sin thei nawn lo ding. I cina, i nuteek, i pateekte, i pi i pute zato ah zatui zaha kibawl zo nawn lo ding. Mataw, tangval khanglaite in ah i gam i lei ah lo khawh singpuak a kipan sumbawlna khualzinnate nei thei nawn kei leh i gam pen a mangthang taktak ding, a lungkhamhuai mahmah ding dinmun ah om i hih manin ah a kuamah tekin ah thu ngaihsun mahmah in ah social media tungkhawng a kitualteisak kei a, khat le khat kikapna, khat le khat kigensiatna, khat le khat kihuiphanna maw, khat le khat ki-elbawlna, kilangdona cihte khiam in ah, tua lamsang khiam in ah khat le khat tha kipia a mapang makaite panpih huh, mataw, tua bangin ah i pilna i siamnate a hoih lamah zang ding hiang cin tuni a thakin kihanthawn nuam hiang. Zomite kipil thei mahmah in ah zong kitei thei mahmah hi. Bang hang hiam cih leh i basic foundation i theihpi le i kingaknapi pen Lai Siangtho hi in ah tua pen hampha le met mahmah kisa hiang. Hih Pasian kammal Lai Siangtho pen gen ding ci leng tua sunga thu le late Zomi a tamzaw 99% bangin gen thei in ah, teci pang thei in ah, tua bangah i omna hangin ah leitungah minam dang tuamtuamte tawh liangko kikim in ah Pasian thu hangin ah leitungah a tazo Zomite i hi hi. Tua pen i hamphatna hi. Tua ahih manin ah hih i hamphatna, i metlawhna Topa kammalte mah siksan in ah ki-it ding, mapang khawm ding. Hih bang hamsatna gentheihna i tuah ciangin ah pan la khawm lian ding. Topa min tawh tha la a ma i pan kei leh i Zogam pen mangthang ding dinmun ah om i hih manin ah i foundation ahi Lai Siangtho mah siksan in tua zui in ah i gam lam khawm kik ding hiang. Thumaanna, cihtaknate thupi mahmah in ah tuate mah bulphuh tinten in ah itna tawh i gam i lam kik loh phamawh ding hun hong tung ta hi. Tua ahih manin ah gamdang om sanggam u le naute in ah thatang tawh gam ading kuan kik nuam i ngei a ci om leh thahat laite hoih mahmah in ah kuan kik hun mahmah hi. Tha le ngal tawh kuan zo lote adingin ah sum le pai tawh kuan thei hi a, mapan khop theihna hi. Tua khit ciangin ah a dang bangmah i hih theih kei leh zong a hoih mahmah panpih theihna pen makai a om, mapang a om i u i naute thapiakna, gensiat lohna, langbawl lohna, elbawl lohna cihte tawh, mataw, daitaka omna tawh zong ma a pang thei hi hang ci-in ah, makai le mapang panmun nei ta dingin ah thangah huai zong om sam in, thangah huai lo zong tam simsim om kimu hi. Hihte tawh i Zogam i lamkik nadingin ah vai hamsapi ei hangin, kei hangin, ahih kei leh nang hangin a piang ahih khak leh tua pen suphuai mahmah le mailamah i tangthu ding hoih lo peuhmah ding ahih manin ah, a hoih i gen nop kei leh zong bangmah gen lo a dai dide a omna tawh Zogam i lamkikna kihel ni ci-in ah, tua pen a tawm penpen i kihelna hong hi ding hi. Tua hi in a kuamah tek mapang thei dinmun dingah Pasian thu um vive i cih ciangin ah, hih Lai Siangtho mah bulphuh in ah, gamtangin i Zogam a lamkhawm dingin ah tuni-in ah itna tawh a thakin ko fundraising committee te in ah kong tangko uh a kong genkhia uh hi. A piakhiasa mi khempeuh Topa'n thupha hong pia henla, hong ompih henla, sepna mabante ah lawhcin daupainate tawh hong phungvuh toto lai hen ci-in zong thungetsakna hong nei nuam ung. Dena chairman pa gen mah ven ah laitui lei hong kisuksiatsak ahih manin ah hih tungtawnin zong i kikawmnate, mataw, hong hamsa tuam ding ahih manin ah tampi tak Zomi ta dingin supna lianpi ahih manin ah a susia lam hi lo a, a lamkik lam ah tua a kithawi i hih manin ah suksiatna tawh kisai a gamtate khempeuh pen hih mun panin nakpi takin mawhsakna pia hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah Zogam lamkik nang i cih ciangin ah a susia lam hi lo cihna hi ta hi. A lamkik nuam i ciangah a omsate zong puah ding, zun ding bek tham lo a, a om nai lote lam ding, a hoihzaw a phungvuh ding, a hoihzaw lamkik ding cih ahih manin ah lamkik cih ciangin ah suksiatna tawh kisai peuhmah ZPCC in nakpi takin mawhpaihna pia hi hang cih tua kigen nuam hi hang. I gen zelzel mah ven ah Zomite i kalsuanna pen kim le paam huih lakah a tuamtuam leng ziahziah ah, hamsat hun tampi tak omin a hangin ah tua bangte tawh, tua bangte tungah kinga peuhmah lo in ah i kim i paam ah huihpi nung, guahsia zu, mataw, khualum khuavot cihte pawl, tua ciangin ah i mai-ah bangbang om a, bang kumpi lian, bang kumpi lian in hong dal zong a, Zomite pen phut pia phut ding i mai, nawt pia nawt ding, tua hi mai hi. Tua ci lo in ah, mataw, hihte ahih ciang hihte tawh na kisem khawm thei lo ding, kiphu thei lo ding cih bekbek peuhmah ngaihsut ding zong hi lo a, Zomi vai pen 1990 kum a kipan ZNC ma pangin kumpi gilo mahmahte deihtakin ah, hangsan takin i makai luite in ah phu in ah, thong tampi vei kia, tampi vei mat le hen thuak, tampi vei mah simmawh bawlsiat thuak, mataw, zawn le ngau thuak in ah kumpi gilote phut pia a phu hi. Tuni dong mah Zomite maban dingah i phut ding tam mahmah hi. Kua kua i mai-ah om zongin ah Zomi maban pen Zomi in i phut loh phamawh ding ahih manin ah makai mapangte thapiak siam ding hi hang. Politics lamah hong makai Zomi makaite thapiak siam ni. Gam le minam kepbit nading lamah tha hong la a, Zogam bit nading a mangpang i tangvalte panpih ding hi hang cih tua kigen nuam hi hang. Kawlgam suahtakna i et kik ciangin ah Aung San in ah thauvui thautang hau khol tuan lo hi a man zong. Ahi zongin ah a khuak mah zangin ah Kawlgam suahtak nading Japan te pawl zel, British te pawl zel cih bang khat in ah amah nakpi takin hong kipei ciangin ah Kawlgam sungah i mi pian di tah teng ci ni maw, Zang gam sung teng pen suahtakna bawl dingin ah hong ready hi. Ahi zongin ah Khamtung gam kici teng pen Mikangte in ah i theihtheih sa mah ven ah Khamtung gam a, maw taw, tua hun lai-a mipite i tangmi, tuate i thukimna om lo in ah Kawlgam tawh suahtakna piak khawm theih loh ding a cih ciangin ah Aung San mah in zong Panglong Ngilakhan, Panglong Sachok i cihcih a ngah zawh nadingin ah hong hanciam mahmah hi. Tua i gen dihdih pen tangthu hi in ah mi kim theih ahi hangin ah hih munah bang a puai in la nuam i hiam cih leh Kawlgam suahtak nading kilakna ah, maw taw, Zogam, Kachin gam cih bang, Shan gam cih bang, Kawlgam tawh kibel pawlin suahtakna Aung San in hong lakpihna ah thautang kilawn lo hi maw. Laikung tawh Panglong Agreement a sai bek tawh Zogam, hih Khamtung gam kici tengin ah Kawl mi pian di tah tawh suahtakna a lakhawm thei i hi hi. Tua hi in ah suahtakna i cih pen thaumuk bek pan hong luang hi cih tua banga khan yu chet a nei kha zenzen i om leh i tangthute en kik leng hi peuhmah lo in ah laikung laidal tawh Aung San in hong si yung zo, tua khit ciangin ah suahtakna a kimu ahi hi. Tuni in zong tuna 21st century bang hi kei ta, leitungah hih zahta pilna khangto ta in ah a omna dungzui in ah Zomite in zong i maban pen thauvui thaumuk bek tawh lak ding, tua bek tawh kizo ding hi cih ngaihsutna pen za ah za bang a khial ahi hi. Tua ahih manin ah hih i suahtak zawh nading thautawi i neih pen i nungah i voice a khauh nanga a kisam mah ahi a, ahi zongin ah a man a kan suahtakna taktak pen laikung laidal le ballpen tungah, maw taw, makaite khuak le makaite pilna hong piaksak ding Pasian khut sungah om in ah suahtakna Zogam maban i maphutna ah i khuakte mah zangin ah nasia takin ma a pang toto ding, phutpi a kiphu ding hi mai hi cih tua kigen nuam hang. Tua ahih manin ah Zomite in ah i theih tel mahmah dingah kumpi Kawlgam bup huamin, Myanmar gam bup huamin i neih common enemy i cihcih tangtang zong i dona ah thaumuk bek tawh do hi peuhmah lo in i lungsim, i lungtang tawh, i khuak tawh, i theihna, i pilna tawh, i vision te siksan in ah lungsim tawh deihtak i do pen zong thupi mahmah ding munah hong kihel zaw hi cih tua phawk ni. Tua bang i cih ciangin ah pawlkhatte in a do lo, maw taw, na a semkhawm cih lam pen lehlak kha mawkin tua pen hi peuhmah lo in ah lungsim tawh i do pen a haksa penpen thu hi zaw lai hi. Tua hi in i makai masate in ah thungkiat lawh tampi vei tak, thungkiat lawh mat le hen thuak hamphatna tampi tak ki-offer kei hi ta leh tuate teel peuhmah lo in thuman thutak mah tawh, maw taw, a man a kan, maw taw, federal democracy, sitman daw federal democracy cih tangtang mah a kimanawt tangtang ngiat hi in ah tua dungzui-a a kipai ciatciat ahih manin ah a kuamah peuh in ah telkhial het loh ding. Zomite maban hong khaktan nuam leh Zomite kalsuanna hong langpan pawlkhatte na hih leh bel a tuamtuamin ahi lo theithei in ah deihkaih deihkaih in ah gensiat ding, huihphan ding, khaktan ding la, lamsangah gen den kei ding uh hi. Ahi hangin ah tua bang ziazuate tawh kibuai man lo ding a, i paina pen, mataw, saipi pai-in pai, kisik ngiatngiat, kiphu ngiatngiat, i mai-ah hamsatna tampi takin hong khaktan taleh, i kim i pamah gensiatna, langpanna tampi tak ging ngeingai taleh, tuate awlmawh het lo in ah Zomi maban, Zogam maban hanciam in ah mapang khawm ding hi hang ci-in ah tuni in ah a tomno taka tua teng khawng a kihanthawn hi ding hi hang. In, Tonzang kimlam, aizan ah Tedim gam, Kawlpi dungsuk cih bangteng, Zomite i khuapi, Zanggam, Khamgamte pen eimah in ah thu nei a, tua sungah i tainaute in ah nuamsa in ah i khantoh ziahziah nadingin ah pan a kila hi in ah, tuate ah nang le kei kihel lo in ah hamsa mahmah ding ahih manin ah mapang khawm ni, thasan ni, kipanpih ni, kipanpih zawh kei leh zong dai dide in ah langpan lohna, gensiat lohna cihte pawl tawh kipan mapang khawm thei hi hang ci-in ah tha kipia nuam hi hang. Hun khat lai in ah uiphuk nih guahzuk hun in ah paipai uh leh uiphuk nih guam sungah kekha in ah, guam sung panin ah, guam thuk sim le buan zong nal ahih manin ah, guam thukpi sung pan ah kahtoh dingin ah uiphuk nih hong hanciam uh hi. Tua leh guam tungah om uiphuk dangte in ah, "Hia lai no gelh peuhmah kah zo mahmah kei nu ci ei, a si nai ta ve vua. Tua guam sungah thu sisuk lel vo, ko na paisan nung ei, sisuk lel vo," cih bang khat in ah a tung panin ah otsan ziahziah, otsan ziahziah uh hi ci. Tua leh uiphuk a khat zaw pen lungkia pah in ah tua guam sungah, guam sung panin ah a tung kah zawh dingin ngaihsun nawn lo in tua guam sungah a uiphuk khat zaw pen sisuak pah hi ci. A khat leuleu ciangin ah hanciam tantan in ah bangbang a kici ziazua zaw in ah hanciam in thasan in ah hong kah tantan leh a tawpna ciang tua guam sung panin ah hong suakta in ah, leitang tungah hong tung in ah, hoihtakin ah sih nading mun panin ah suakta hi ci. Tua leh a lawm dang uiphukte in ah bang cih na cih leh, "Hong suakta zo mawk na hiam? Ko guam sung panin si lel ve, tua om lel in, hong taisan lel nung," ci-a kong gen zuahzuah khawng uh za se lo na hiam ci-in ah uiphuk dangte in ah, tua suakta uiphuk tungah a gen leh a dot leh tua hong suakta uiphuk in bang ci dawn hiam cih leh, "Na pau ziazua, na ciak zuahzuahte uh pen zong za mah ing e, ahi hang ka bilkha ah, ka lungsim sungah tua banga nong otsan ziazuate uh pen ken hih zo ding hi teh, hanciam lecin kahto zo ding hi teh," cih dan bekbek in ah ka lungsim sungah ka bilkha ah za ka hih manin tua nong otsan ziahziah teng un ah kei tha hong pia ahih manin ah tua hangin ah hong suakta hing ci-in dawng hi ci. In i deihna ah Zomite zong tu laitak i maban sau mahmah in ah a gual lel kei, a lawhsam kei bang khat in ah i om laitakin pawlkhatte in a bei ahi ta ve. Na ZRA cihcih koi ah, na Zomi movement cihcih koi ah, a mangthang kuan, a mangthang nai ta ve vua cih bang khawngin a tuamtuamin zahpihna tawh hong kiko in ah, mataw, thanem theihtheih nadingin ah hong kihuiphan, thanem theihtheih nadingin ah kiciak ziazua hi. Ahi zongin ah tuni in ah Zomite makaite lungkia het kei ni ci-in ah tha hong pia nuam hi hang. Hih bang a kigen ziazua pen a hoih lam a kigen hi taleh, a hoih lam lo lam a kigen hi taleh, tuate pen thalakna lamin i sang zaw ding a, tuate khempeuh eite thasanna lamin la siam peuh leng a sawt lo in ah i tup i sawmna suahtakna kingah pelmawh ding ahih manin ah a thupi penpen i lungsim sungah bang a om hiam? Zo teitei ding cih lungsim i nei kha hiam maw? I lungsim i khiap le i khiap nih ni a kilel ding hi. Tua ahih manin lungtang phangiat ding, khiam ngei lo ding. Mataw, i kalsuanna pen suan ding, i mit suan tawntung ding hiam? Khatvei nin gen khin hi hang, i tai zawh kei a leh pai hamtang ding, i pai zawh nawn kei leh zong awmtal a pai, awmtal ding. I hihna khempeuh ah a nungkik hi lo ding, a khawl mawkmawk zong hi lo ding, a mainawt hi den kei ding hiang. Lungkia lo ding. Tua in ah i maban pen hong kalsuanpih ding a, i tup i ngimnate i tangtung ding a, a sawt lo in ah i Zogam i zun kik zo ding a, i supsa inn le lote a hoih zaw, mataw, i sang innte a manpha zaw, facility a kikim, a cing zaw, a cingtak zaw, naupangte khantoh nadinga a hoih zaw, mataw, i zatote zong a hoih zaw, facility a hoih zawte tawh lamkhawm to in ah ki-ukna ah Zomite in ah Zomite gamah i lei-ah eite mah in thu nei in ah eite mah i puah le i zunna tawh i Zogam i lamkik kul pelmawh ding hi. Lungkia kei ni, thasan ni, pangkhawm ni. I pankhopnate, hih ciang i tunnate thupi lua mahmah khin hi maw. Tua hi ciangin ah lungkia peuhmah lo ding hiang ci-in ah lungkiat lohna pen i zawhna ahi hi. Maw, vision zong nei ngiat ding tua. Upna tawh kalsuan cih bang zong, a lam khat pan Pasian thu in la leng upna tawh kalsuan kici thei in. Ahi hangin ah, a um mawkmawk zong hi nawn lo ding, muhkholhna ngiat tawh kalsuan ding. Tua dingin a thakin ah step khat khan ding. Bang hang hiam cih leh David kumpipa in ah Jerusalem biakinnpi pen a lamkik dinga, aman a lungsim khempeuh tawh gelkhol dikdek khin in ah, Solomon kumpipa in hong lam cianga, Solomon kumpipa sep pen 50% bek hi kici mawk ahi ve. David in pen, kumpi David in pen bangmah lam nai lo napi, a khuak sung pan, a lungsim sung pan ngaihsutsa le vision tawh muhkholhna a nusiat ahih cianga, David in ama khut tawh hih building temple pen a lamkhiat loh hang 50% pen zo khin hi kici ahi ve. Tua hi-in ah ei zong tuni-in ah i lungsim sungah koihkhol ding, gelkhol ding, Zogam dinmun ding hih dan ahi ve maw ci. Social media pawlkhat in khah in ah Zogam a lampi dingte hih dan bang hi leh hoih i sa ding hiam o guai ci-in ah lei hoih nono kidawhte, tua ciang i mualte to vang in ah tua mawtaw pai nading lampi cih bang maw. Tua ciang vanleng golpipi 747 bang tuk theih ding zah donga mualte kito tam cih bang khawng in ah vision hoih tuamtuamte zong hong post kiaukiau zong om in tha ngah huai mahmah hi. Tuate pen i khuak sung, i lungsim sungah muhkholhna tawh gelkholkhol leng ei khangin hong pianpah kei le zong i khangsawnte in ah tua bang pen na lam pelmawh ding hi ci-in ah tha kipia nuam hi hang. I lungsim thupi mahmah ahih manin ah lungkia lo ding, khiam vet lo ding, mainawt ding, tua hi mai ei tuni i kihanthawn nop. Topa'n thupha hong pia hen la, na piakkhiatnate mawk na peuhmah lo maw. In ah i ngah bangbang, i neih bangbang zong khualpite in kisam a sak bang un ah a zek theih ding in ah, a zing a thai ah mahmah ciang ah kikhenkhe pelmawh ding, tua ding in ah khensatna zong om khin hi in ah, hoih takin ah makaite tawh kithuza a, ahi bangbang ko a hun zui in zong hih pan in ah hong tangko tangtang ding hi ung cih tua mipite tungah, tua report tuni tak hong nei suak nuam. Topa in ah a za ngai khempeuh thupha hong pia hen la, zing ciang kimu leuleu ni. Amen. Shalom. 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 Shalom, shalom. Amen. Shalom, shalom. Shalom. Khai le, Zomite, bangci, thai ngah hiam o, tuni Pu Khan Thang thugente. Yep. A ciamteh kha i om hiam o? Ciamteh hang ei. Nuam mahmah hang in ah, tuni in ah Zogam vai update tawm khat kipia nuam hang in. Tedim ah tu laitakin ah galtaite van la di nengneng ahi zongin ah inn lam vil di in ah a ciahciah kiomte sam napi in, ahi zongin ah inn le lo tampi tak kisia kicim ahih manin ah mi tampi tak mah inn lum lo zuan, lum zuan di in ah i ciah nop hangin ah kiciah thei het lo cih thu om ahih manin ah, i Tedim khuapi dinmun tua bang danin ah thu za hi hang. Tua bek tham loin ah galtaite ciah nuamin inn lam puansilh nikten la dia va ciah uh leh Tedim khuapi sungah bom puak kham in ah papi khat bangin a nuntakna bei lawh cih khawng thu le la om ahih manin ah dah mahmahna zong pulak hang ei. Tua khit ciangin ah Tonzang lamah galtai kal mah in ah zatopi a meisetpi zong kipuakhia belbel cih khawng thu le la om ahih manin ah hihte zong i lungnuam het lo hi. Tuni in ah Zomite mai pankhop loin ah i gam sungah bitna daihna om het lo ahih lam tuni in ah thei hi hang. Tua bek tham loin i galte ahi CNF le a nungzuite ahi zongin, amaute in a mun a mual uh kek beh nuam in ah Tonzang gam bek sim nawn loin ah Ton Cikha dongah mun le mual la di ci-in ah ngaihsutna le geelna khawng zong nei uh cih kiza ahih manin ah tuni in ah i gam i lei it takpi ing, Zomi Zogam it takpi ing i cih a leh tuni in nang le kei mapanna lunggulh i hih manin, tuni in ah ka gam ka lei ka it takpi hi i cih peuhmah leh mapanna i khat loh phamawh dih hi. Mite in i gam ong kekin a mun a mual uh, i mun i mual teng a banban in ah mun le mual, amau mun le mual dih in ah vaihawmhawm ta uh ahih manin, tuni in Zomite sungah ak bangin kitutu loin ah ma i pankhop hun mahmah ta hi lo hiam ci-in ah hih lai mun panin ah tha kipia nuam hang ei. Tua bek tham loin ah tu laitakin ah online media ah thu tuam la tuam tam mahmah ahih manin, i sum i paite zong hi thei hi leh i piak nading munah lawng khat mah in ah piakhawm liailiai leng Zomite nasepna pen etlawm mahmah dih hi. En mun khatah fund zong in ah ei min mah tawh khak nuam pah, hua lamate in fund zong in ah amau min mah tawh khak nuam pah cih danin ah i kalsuan ciangin ah Zomite sungah kipumkhat nading haksa mahmah hi. Tua ahih manin sum le pai kaihkhopna ah zong i mapannate thupi, tua bangmah in ah i mapanna sunsunte ah zong mite ciapteh thei leh laikung laidal ah a kiciamteh thei ding zum sungah Zogam i phuh zawh tak ciangin ah tua ni tua kha ka piakna sum le paite, ko khua ahih kei leh ko state in, ko community in ka piakkhiatnate uh ci-in ah i et kik theih dingin ah mun khat mah ah lutkhawm le pen namtui mahmah in ah zong gualzawhna gimnam mahmah ahih lam hih lai mun panin ah kitangko hi hang. Tua ahih manin ah i gam i lei ki-it kivei tek hi. I veina tungah i sum i paite eimau mahmah in direct khawngin kikhak nuam pahpah thei zel in ah, tua zong mipi lam panin ah i khelhna mahmah khat ahih manin tuni in ah i mapannate kipumkhat ni i ci-in ah i tangko ko mah bangin a sum le pai mahmah ah zong kipumkhat a, khak khawm a, luang khawm sak a i gin theih ding pen nakpi takin ah thupi ahih manin, tu-in ah 2019 kum a hong kibawl Zomite khawmpi ahi KL khawmpi pan a hong piangkhia Zogam Charter-te mah siksan in, tu bang hun in ah mihing tua zah kikaikhawm ni ci leng in ah a mi a sa a om nawn lo tampi tak om ding a, Kawlgam khuahun siatna hangin ah zong tua zah kikaikhop ding mipil misiamte tu laitakin ah i theihsa mah bangin ah lang nih kiphaden ahih manin, ngaihsutna nam nih kiphaden ahih manin, tua bangin ah vaihawm khopna zong haksa mahmah kha ding hi. Tua ahih manin tua hun laitakah a kivaihawm thu le late siksanin, Aw, makaite in ah ngaihsutna hoih, geelna hoih, policy hoih na dah at khin khong hi lo hiam? Tua mah dinpih a siksan a, tua mah i phungvuh dih hi khong lo hiam ci-in ah mipite in ah tha pia a, tua mah i dinpih dih pen nakpi takin ah thupi mahmah ding ahih manin, tuni-in ah kipawlna tuamtuam zong om kha mah inteh, ahi zongin tua kipawlna tuamtuamte bangbang ahi zongin ah na ngah uh sum le paite a kipanin ah na piakkhiatna khempeuh uh ZPCC Fundraising Committee mah ah hong puak unla, hih lai mun panin ah a kitangsam galkapte dih zongin, zumvai ah laikung laidal a kisam dih ahi zongin ah, makaite geelna bangbangin ah, thu mangin ah zuikhawm liailiai, tonkhawm liailiai thei lengin ah, ni khat ni ciangin ah i tupna mualsuang, ahih kei leh i tupna khuapi a kitung dih hi cih pen i tel dih in ah khatvei kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah i piakkhiatnate thupi mahmah ei, hanciam mahmah ni ei. Tua in ah ka gen bangin ah CNF te bangin ah a kem a mun khawng uh pen Cikha gam na leng ah puah tuahto dih cih khawng thu le la om ahih manin ah hihte pawl zong mite in i gam sungah eite i kituktuk kal in ah i gam i lei a na luahcip sawm uh ahih lam zong mipite in ah i theih gige dih thupi hi. Tu laitakin ah na i sep tak ciangin ah hazatna ci dih hiam, ahih kei leh kimuhdahna ci dih hiam, kei kihelna hi kei ahi zongin, kei kihel keng ci ahi zongin ah Zomite lungsim sungah tua ngaihsutna hoih lote pen paihkhak hun mahmah ta hi. Makai vaihawm siamte vaihawmna zuikhawm liailiai ni cih sangin ah kei kihel keng e cih lam ahi zongin, thusia lasia lamah kihanthawn in ah social media ah kigensiat, kiphunsiat dih le kivuiphan dih lam pen kihahkat zaw mahmah ahih manin, hihte nusia in Pasian thu-upna tawh zong a kituak lo thu ahih manin, tunin thuman thutak mah ngaihsunin, thuman thutak mah delhin, lampi man mah i tot theih dih pen nakpi takin ah thupi sa ka hih manun, ZPCC Fundraising Committee in ah tuni tan nitak 42 tanvei Zomi le Zogam itna tawh a kisem a kibawl hong kitangko ahih lam zong nong theihpih om mah bang un ah hong theihpih semsem unla, ma hong panpih semsem un cih hih lai mun panin ah hong tangko phaupha ung ei. Tua ahih manin ah i sum le paite, i piakna dih munte thei-in, i Zelle-te, i GoFundMe-te hanciam in ah thasan dih hi hang. Hih bek hi lo-in ah, online fund zonna bek hi lo-in ah, mailam ah geelna ngimna lianpi kinei to lai hi. Zogam phuh zawh nadingin ah hih sangin ah tupna ngimna a sangzaw kinei lai hi. Nainganzi semte in hong sem dih a, Zogam hong dal, hong kem, hong cing dih, galkapte hong thato semsem dih a, ni khat ni ciangin ah Naypyidaw ah a kisap hun hun in ah laikung laidal tawh tutna nuam i ngah theih nadih dongin ah na hong kisem dih ahih manin ah, hih pen Zomite adingin ah platform limci penpen, a hoih penpen, i makaite gelkhopna, mipil misiam tampi tak kigawmkhopna i panlakna ahih manin ah mipite in ah tha i piak tangtang dih pen nakpi takin ah thupi dih cih hih lai mun panin ah hong tangko phapha ung. Den a gensa mah bangin ah na khiatsa sum le paite pen lunghimawh peuhmah ken. Huih lakah mangthang peuhmah lo-in ah Zogam a kem cing den, nisimin ah a zu a ham thuakin gilkial dangtak a omte, uniform nei lote uniform kiguan, gilkialte adingin ah an a nek theih nadingin ah sum le pai kikhak, a mawza man dih uh, a khedap man dih uh, a zatui zaha man dih uh, a kitangsap uh, amau hong nget hunhun in ah a kikhak den ahih manin ah, na sum na pai pen mawk ei peuhmah lo ahih manin, hih lai mun panin ah ko i kam gen sangin ah i biak Pasian in na khempeuh hong mu zaw lai hi cih Pasian mai-ah a ki-im thei khat zong om lo ahih manin, tuni-in ah a gim a tawl tu ciangciang a si hi ung. Mite simmawhna, mite gensiatna khawng tawh zong khawl kei nung. Tua ahih manin huih lak khawng a bei hi cihte pawl zong mailam ah hih bang kammalte a kuamah peuh in nong zat nawn loh nadingin ah zahtakna lianpi tawh Jesu min tawh hong thum ngiat ung ei. Zomite a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin ah Pu Khat Thang tungah thu khat hong dong nuam ing in ah, Tu laitaka Meitei gun kisattanna in ah bangzah ciangin ah Zomite sungah supna om dei hiam cih tua khat ngaihsutna nong na piaksak unla, mipi lam panin zong comment ah dotnop ahi zongin tel loh ama le ong at ziahziah leucin second 5 sung hun hong pia vang ei. Mipi lamte tha hong san unla, comment telnop ama le hehpihna tawh comment ah ong at vo. Sum le paivai ahi zongin ah, nasep kalsuan zia dei zongin, Zogam Chara mahmah zong hih i page ah kisuaksak hi maw? Zogam Media page ah zong kisuaksak hi. ZPCC Fundraising Committee ah zong hong kisuaksak toto dih hi. Tua ahih manin ah, sim theih ziazia dingin ah hong kikoih dih hi. Bek tham loin ah kam mahmah tawh zong kisim khe ngiat zel dih hi maw? Tua ahih manin ah mipite in zong i thupaidan, i gam, i vaipuak, i kivaipuak zia dih, mailamah government khat phut lengin ah, kumpi khat phut lengin ah koici bang kikalsuan dih cih pen laikung laidal tungah a om tingtengsa ahih manin ah, tuate zong lunglut huai mahmah, zong theih huai mahmah, mihing khat a piang buangin ah i minam nasemte vaihawmna geelna pen i theih dih kilawm mahmah ahih manin tua zong i theih dihna ah kilawm mahmah cih phatthotna hong pia ing ei. Hi in ah comment lian ah dotna lian mu nai keng in ah, Mansuang lei a kisuksiatna kuate khutma hiam? CNF, CNF te NCK, CK dong ciang mah ah, aw, Cikha dong ciang mah ah kem koih tosak ding maw, dal lo ding maw? CNA le a pawlte lo buang in i lei susia kei un cei ci maw? Hin tua teng na mu phot ing in ah, tua teng pen dotna, CNA ten Cikha dong ciang mah a kem koih tosak ding maw, dal lo ding maw cih tua teng khuaisian om in ah, den a kei dotna, Mansuang lei tawh kisai in ah Zomite supna baina bang ciang om dei hiam cih Pu Khat Thang in ah a muhna hong gen dih in ah tua dotna hun khat pia to lai ni. Lungdam ei Pu Khat Thang. Lungdam ei le. In Mansuang lei vai pen, i Zogam Tedim Kawlzang a kipan, Haimual lampi cih bang, saklam gamgi lam i nawk toh ciangin ah lampi tang penpen le a nai penpen khat, a kinei lei ahih manin ah, hih lei kisutan le, hih lei kisutan le pen, a kizang thei lai ding, Tuithang lam, Nakzang lam cih bang bel tua gel om lai in tua pen hong kisuktan beh lailai khak ding patauh huai mahmah in cin. Mansuang lei kisuktan pen, mawtaw pai khualzin gamvakte a dingin ah tampi tak kisum. Ciau lamah India tawh kikawmna lampi tom le lampi nai pen khat, kitawn thei lo ding hong suak ahih ciangin ah, hih pen i upmawhna le, ahi thei ding thu khat a i ngaihsut ahih leh, CNF lamte in ah hih gamgi tawh kizopna lam sangah a Falam lam khawng bek mah tot kei ding, kot zen ta leh a tua lam bekbek mah tot theih theih ding khat in ah, amau i ngimna khat hi dingin tua khat in, a lamen ngaihsutna a nei hi hang. Bang hang hiam cih leh a Zomite mahmah i mun le mual teng mah a kisusia sia hi in ah, Khalkha lam mah tawh a Falam lam ciang dong mah tu dong hoih kisusia nai buang lo ahih hangin ah ei sung pen a Tedim Tonzang gam diak teng pen kinakpi takin hong kisusia mahmah in, i lei neih lai sunsunte zong bangci ding hiam cih khat a lunghihmawh huai mahmah ahih manin ah, hih pen lam hoih India tawh kizop nading lampi hoih mahmah khat hong sattansak uh hi in ah, hih tungtawn in ah, Tedim gam lam kitawn nawn lo in ah Falam gam lam sumbawl khualzin khempeuh tawn ding, tua lam pan in ah a met a pungte amau men ngah ding cih khawng lametna nei phial uh ahi tam zong ki-awisa lawmlawm ing hih Mansuang lei tangiau hong suktan uh mi tampi tak, Zomi tampi tak in ah an le tui i tawkna pen Zanggam lam pan mang pai hi a, buhtang kipan maw i nek tawm ding, tua khempeuh i puak nading hih leite a thupi mahmah cih mimal takin thei tak i ciang in ah supna lianpi tam mahmah ding hi. India lam bekbek a ku den kei theih ding zong hi khol lo. Mataw a tamzaw zong a Zanggam lam pan ma nek tawm ding pai zaw pian hi. Ahi bang hi ciang ah ut leng ut ta kei leng Tonsim lam khawng pan a, India gam lam khawng pan a nek tawm ding taw kik kei ding cih bang dinmun a suak thei ding khua pawlkhat om ding ahih teh, hamsiat kawmkal ah hamsiat behbeh hi hang maw. In hih tungtawnin i gen nop ah ZPCC le Zomi, Zogam galkapte pen a susia lam hi lo in ah a lamkik lamah a pang den keite i hi hi. Suksiat cih peuhmah ngaihsun lo in ah a lam a hoihzaw, a dikzaw, mataw a puah a zun nuam den keite i hih manin ah kisuan nading ei tungah om peuhmah lo in ah hih banga gamtate Pasian in thei in ah ei a kem a zun nuam i hih manin ah na kisa mahmah hi cih tua teng hong gen nuam ing. Tua ciang ah a nihna ah Cikha khawngah a CNF te mah om saksak lai ding maw cih khawng a kigen pen, tua pen mipite in ngaklah lo kei ni. Gelna makaite in ah amau gelna ngaihsutna pen ei sangin ah thuk zaw in nei hi. A sawt lo in ah mipite i lungdam ding hi cih tua ciang gen ni ei, lungdam ei. Mipite lungdam nadin i piakkhiat kul hi, ci lai di lo dia. Hi Zogam galkapte koi ciang om hiam cih zong dotna om thei zel in ah, Cikha ahi zong Tonzang ahi zongin ah hong la lo di hiam cih khawng zong dotna om zel in. Tuni in ah i thahatna, i thanemna pen Zomite in ah i theihsa hi. Tua ahih manin ah mite in ah galkapte uh bangzah taka phungvuh i hiam cih zong i theihsa hi. Tua ahih manin Zomite in le i galkapte adingin ah, i Zogam galkapte adingin ah bangzah taktak piakhia i hiam? Tuni in ah online a hong en nu le pa, u le nau a kuamah peuh khatvei hong dong nuam hi ing. Mite in hong simmawh a, i inn i lo hong halsak teh na sa mahmah hi hang. Ahi zongin na i sak manin ah i Zogam galkapte ading, i Zogam hong hu hong kemcingte adingin ah en bangzah ma pang i hiam? Ahih kei leh hawmthawhna vive i Zogam galkapte kigen a thahat nading un ah en bangzah taktak ma panpih hiam? Cih pen ngaihsut huai mahmah thu hi maw? Hi in tua ahih manin ah Zomite hanciam in ah mai pan khop hun mahmah ta ahih manin, tuni in ah kipawlna zong i theihsa mah bangin ah i ngah sum le paite zong mun khat mah a luangkhawmsak in ah hi leng kithahatna pen muibun mahmah bek tham lo in ah a pualam pana hong ente adingin zong vangpi khat hong hi ding ahih manin ah, aw, hih dan a tua zahzah kipawlna a om ziazua maw ci-in ah mipi lam panin ah hong muh tak ciang un ah thanemna tampi tak om hi. Tua ahih manin ah mailam ah na khempeuh ah minam vai nasemte hi taleh, Pasian nasemte hi taleh, i sepna i bawlna khempeuh ah kipumkhat theih ding, kilem theih ding, lawng khat ah i luan, tui bangah i luan khop theih ding pen, i hanciam det ding pen thupi mahmah ahih manin ah, tua dingin ah zong hih lai mun panin ah tha kipia phapha hi hang. Tua hi in cin ah, hih lai-ah, aw, hih lai-ah Tonzang a sanggampa vai pen thuman mah maw, ZRA te. Hih pen den in ah Tungzang innkuan in zong lai khat hong suah khin in ah, tua na en leu cin kitel zaw in te maw. In kei kong gen sang, ko kong gen sang un zong a khua sunga khuanu khuapa kipawlnate i laisuah na en leu cinah tua pen siang pen dih hi. Pawlkhat inah ZRA muhdahna tawh ZRA te hi a cih khawng zong om in ahi zonginah Tungzang khuate amau khua sunga thupiang ahih maninah amaute ka atkhiat gelhkhiat pen kicing pen dih hi cih tua tawh ong dawng ning ei. Khai le lungdam hangin tuninah online fund zonna ahi bang mainah tua i zak thute khinkhai inah ngaihsun kawm inah gam le lei aninah i piakkhiatna khatvei thasan to leng ut hang. Bangmah hi zonginah gam le lei adinah mapang tawntung ning a ci u le nau nu le pate aw, tuninah i gam i lei inah nang hong ngak gige ahi lam phawkinah Pawi gal aih kei leh CNF le a nungzuite i gam sungah ngun le mual san nuamin a vaihawmnate uh pen i theihsa Chinland Council i cih khawng zong numei naupang inah i theih loh hang inah Chin Pyine gambup amau khutnuai ah hong koih di a kipan hinah tu inah galkap tha zang inah tua galkap tha teng hong man leh ki-ukna kivaipuak zia khempeuh tavuan hong lak sawm uh hi zen hi. Tu bangin zong thugeng i ngah i zak takteh Tonzang khawngah NUG ten sang hong di cih khawngah kipan, Cikha khawngah NUG ten a sang hong di cih khawngah kipan thu leng to ta. Tua ahih maninah i gam sungah Chin lai khawng sin ni loh thapai man di hiam, zong sin nuam di hiam cih khawng ngaihsut huai mahmah ahih maninah tuninah i gam i lei adinah mai pan loh phamawh di hi. Cih pen tha kipiapia nuam hang ei. Khai le lungdam hanginah mipite lam paninah dotnop a om lai diam o? Zogam Charter zong hong kisim in cei, mailamah sawt lo inah tuin zong sim theih dinah Zogam Media page hitaleh ZPCC page hitaleh sim theih dinah hong kikoih to dih hi ei. Na na sim ziahziah unla thu le la tel sawm ni ei, i maban i masuan dih. I gam i lei phuh nadinah a kitangsam thu le late kicing takinah kikoih khin ahih maninah mipi lam paninah i sim dih i zuih dih bek thupi hi maw? Nuam hanginah tuni i online fund zonna le i Zogam CRP pen bangbang hi zonginah sum le pai mah tawh tha pia ni ei, i pan i om omna gam paninah tangmi palaite zahtakna pia inah amau i nasepnate thupi siminah ma i panpih dih kitangsam mahmah hi ei, ute naute maw? Tu laitakinah credit khawng bek tawh kituhtuh kei ni maw? Kigensiat, kiphunsiat le kikosiat khawng bek tawh mite ei hunte beisak kei ni. Bangbang ahi zonginah pankhop ding, sepkhop ding hanciam inah Charter nei khin buang i hih manin i Charter siksan mah inah i kalsuan khop dih pen nakpi takinah thupi hi. A dang khawng kipawlna tuamtuam khawng vaihawmhawm lo inah lawng khata a omsa kipawlna omsate mah i phungvuh dih. Tua hileh kilemna hong hoih penpen dih, kipumkhatna hong hoih penpen dih ahih maninah tua mah zong i zuih tangtang dih nakpi takinah thupi dih hi. Nuam hanginah Canada panin zong tangmi hong kiguang khin maw? A thakinah Canada panin zong Canada om Zomite nah na tangmi pau hi i page ah a phone number, a zel number te hong kisuaksak ahih maninah na na contact unla. Tua lo a thakinah Korea hitaleh Sen gamah, Singapore ah, Thailand ah ci banginah leitung kiu li ah tanu tapa kinei ahih maninah i om omna munah i tanu i tapate contact inah sum le pai tawh tha pia inah ma panpih dih ei. Tunah hunte a banin a paito ninah Pu Khat Thang inah a gen nop bangbang gen lai henla, tua khit cianginah thungetna a man hong neihsak henla, tua tawh ama i deih dandan nang zang to dinah amah zahtakna tawh hun pia kik ni ei. Lungdam ei le. Gen beh ding zong tam kei inah, zing ciang zong a fresh deuh inah mapang kik nuam, kimu kik zel nuam ih cianah i hun zong tom theithei din ngaihsun ni inah, ZRA supporter lam, Zomi kalsuanna tha pia u le nau khempeuh tuninah a thak a thak in ah i kivaikhak nop ah Tedim gam a nung ni khat ni nih a beisa kal sungah maw, kidona sungah bangci a lawhcinna taktak i muh loh, mah tawh i muhpih loh i sanggam i unaute pen gen sekse lo ding hi hang, ko bawl gawp se lo ding hi hang, zahpih bawl tuan lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i sisanpihte ahih manin ah pilvang takin dai khikhen om lel ni cih tua ZRA supporter lam panin ah lungsim picing le nampi lungsim nei ngiat ding. Mah tawh min bangbang gen ta leh i khut bang ze kei, mah tawh i kam i lei bang thak kei, dawng kip gawp nuam lua ahih kei leh bangbang ahi zongin ah hihte pawl om khinkhian in ah lungsim picing, nampi lungsim pua ni cih tua kizasak nuam hang. Tua ciangin ah Tonzang khuasung khawng a om phengpheng cihte pawl zong za tek ding hi hang. Ahi zongin ah hihte pawl koih lel ding, sawtvei hong khom peuhmah lo ding. Maw, amau bel a pupu a cihte uh tawh zong amau hong kisia ziau lel ding. A pilna a siamna zong tawk khol lo dingin, zat theih mel lo cih khawng hi dingin, amau zong hong lungkia mang lel ding hi. Maw, tuate pawl tawh zong lungpatau gawp le buai lo dah ni, nampi lungsim nei ni. Ina tangvalte in a sep ding uh, i makaite in a sep ding uh, amau hong sem ding hi. A sawt lo in ah Zomite i lungdamna Topa in ah a mu thei dingin ah hong siam takpi ding hi cih tua teng gen nuam ing in ah. Khai le, zing ciang kimu kik zel ding hi man ah, Topa in i omna takah thupha hong pia hen la, galtaite zong na nuisiu siau un la, Topa muang leng, mah tawh i lungkhamna kuampi pen lungnopna suaksak hi ei, Pasian kammal ah tua om hi ei maw. Tuni in ah Zomite i lungkhamna kuampi, i guallelhna, i lawhsapnate Topa in ah lungnopna le gualzawhna tawh hong laihsak thei, mah tawh thupha double a zah nih a hong pia thei Pasian nei i hih man ah, tua a nungta Topa Pasian tungah i vai teng ap in ah, hi leng i van hong zang ding hi ci-in ah tua kigen nuam hang. Tua ciangin ah gun zang dung, gun dung teng hi ta leh, Kawl zanggam ah hi ta leh, galtai u le nau khempeuh Topa in hong ompih hi, Topa in hong mu hi. Topa in ah na dah na kahnate uh, na hamsatnate uh, na lunglennate uh, mah tawh na khakunnate uh Topa in ah hong thei hi. Tuate Topa in ah thupha tawh hong loh kik ding a, Topa sungah lungdamna a sawt loin mu kik ding hi hang cih tawh thang pia nuam ing. Bek tham lo in ah galtaite zin a do, Zomi u le nau khempeuh, inntek a sem zin do khempeuh Topa in thupha hong pia hen. Zin dona pen thupi mahmah in ah Lai Siangtho sungah zong mun tampi kigen hi. Topa Jesu a zin dodo na hi hi. Topa Jesu in vantung a kah man, kei pen note tawh hong omkhawm kinken lo ding hing. Vangam ah note om nadingin ah mun inn va lam va bawl ding hing. Kei tungah thupha nong bawl nop uh leh, leitungah ahih leh gentheih haksat a thuak mizawngte pen leitung bei dongin om ding hi. Tua bangte tungah thupha na bawl khempeuh uh kei tungah hong bawl hi uh teh, ci-in ah Topa Jesu in vaikhak hi. Eite zong vaikhak hi pah hi. Tua ahih man tuni in ah galtai na huhnate pen Jesu tungah a bawl na hi a, tuni in ah galtaite a dingin ah nek le dawn a kisam bangin a piakhia, a khakkhia u le naute Topa Jesu tungah a bawl na hi a, galtaite huhna pia, biakna kipawlnate, ZYA kipawlnate a kipan, lumuyi a ten a phuaih tuamtuamte zong Jesu tungah thupha a bawlbawl na hih manun ah, na mapannate uh hampha hi hang ci-in ah, la siam zaw in ah, thanemna le lungtomna, lunghamna cih bang lamin la het lo in ah, inntek zin do a sem khempeuh Topa Jesu zin a dodo i hih lam tua kizasak nuam hi hang. Tua hi in ah Topa in mimal kim thupha hong pia hen la, thungetna tawh i hunte a khupto suak ding hi hang ei leh, lungdam ei. Thu ngen ni aw. Abraham, Isaac, Jacob Pasian, van le lei a piangsakna khempeuh tungah thu a nei-in, a lian pen Pasian Topa, vantung mite in siangtho, siangtho, siangtho ci-a hong phat tawntung Pasian, tuni in ah Zomite in ah tua Pasian hong bia kha in, hong thei kha in, na kammalte za kha in, na thunungtate sim in, aw, tua tungtawnin a nungta thei minam dingin nong siam manin lungdam ko ung ei Topa. Tuni in ka gam uah ka tuah uh gal le sa hamsatnate Topa aw, nangman nong mu a nong thei hi. Hih bang sungah galtai, genthei, sih le nat a tuak ka mipihte uh Topa hong nusia kei in. Topa, thahatna hong pia in, nangma sungah aw ka lungsimte uh ngasiam in, ka vangikte uh Topa nangma tungah Topa hong puaksiam, hong ngasiam a, aw tua tungtawnin Topa thathak ngah le a kihehnem zo dingin Zomite tuni in thupha hong pia in. Galtaite zin a do Topa, Zomite mah inntek semte thupha hong pia in. Galtai gentheite a ding zatui zaha le nek le dawn ding a panpih a gelsak makai kipawlna tuamtuamte, biakna tuamtuam sia siamahte thupha hong piaksak in. Tuni in khat le khat kihuh kidonin ka mapankhopna un Topa, nangma lungkimna hong hisak inla, hih banga ka kipanpihna tungtawn un ka Zomi uh le ka gam uh Topa, nangma min a thangsak, nangma pahtak minam hi in ah, Topa a sawt loin zing ni thak suakin Topa, Zogam thak sungah aw lungnuamin tawldam takin nangmah hong phatkhawm ziahziah ding, nangma tungah lungdam ko khawm ding le ka ta ka nau khangthakte in ah pilna siamna, aw leitung level in Topa pilnate sin thei-in, sangte kah thei-in, aw nangmah biakpiaknate a suakta bek tham loin khualzin gamvakna, sumbawlna, lokhawh singpuaknate a kipan ah Topa lungnuam takin ka gam uah zuan kik thei-in, ka gam uh a kilam kik theih nading Topa nangman thupha hong pia in. Makaite Topa pilna cimna le hangsanna tawh Topa hong makaih inla hong kalsuanpih in. Lungdam ung ei Topa, hih tuahsiatna, thumna, taunate hangin Topa kipumkhatna lamah nong lam toto a, aw mapankhop nopna lam le aw lawng khat a gingkhawm, aw Topa luitui bangin luangkhawm a Topa, ka tup ka sawmna Topa a tungkhawm thei dingin, aw nong huaikhawm a, nong gawmkhawm a Topa, hihte hangin zong lungdam thu hong ko ung. Tu nitak ciang dong nong ompih a, nitak 42na bang hih Zoom online panin ah Topa thu tangko in, Zogam Zomi a ding cialpi nei thei in Topa, thupha hih ciang nong ngahsak hangin lungdam ung. Ka mapannate hong guaksuaksak kei inla, sum le pai le hun le tha le ngal tawh mapang khempeuh Topa nangmah in lungnopna hong piaksak in, tawldamnate hong piaksak in. Hih bangah ka nasepnate uh Jesu Topa nangma gamzai nading le nangma minthan nading hong hisak zaw inla, ka minam uh kilapsangna bek hi loin Topa, minam a bawl Topa Pasian mahmah na minthanna, na kilapsangna ahi zaw dingin zong Topa a thakin kong ki-ap uh hi. Na hehpihna kicing phat ung. Ka hun neih lai khempeuh uah nong ompih a, zing a thai-ah ka neih lai ding hunte uah zong nangma makaihna mah nong ngahsak to zel ding utin, muandang suandang nei lo sihna zo a a thokik kote hong gum ka Honpa uh Jesu Khazih min siangtho suan kituak in lungsim kikhatin Topa thu hong ngenkhawm ung, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Amen, amen. Topa thupha Zomi cidam in ah zing ciang kimu kik ni. Amen.